أنا العبد الذي كسب الذنوب وصدته الأماني أن يتوب. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Bihaun topic mankind, Allah Subhanahu wa Ta'ala best creation. Bima'na in manusiya' sarayaw-rayaw kapapanjari sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. In Mahasuchi, Mahatinggi Allah Subhanahu wa Ta'ala, kiyabayta', kiyasulat, kiyabangkil ha lawm sin Qur'an niya mahamulliya, in siya in nagpapanjari ha katan manusiya' ha sarayaw-rayaw kapapanjari. Kiyabayta' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala ha lawm sin Qur'an niya mahamulliya, ha Suratut Tin, parman sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم. Sabunnal tuud laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, piyapanjari namu' in manusiya' sarayaw-rayaw kapapanjari, sarayaw-rayaw panggaway, sarayaw-rayaw lupa, sarayaw-rayaw dagbus. Wala' kitaniyu piyapanjari sin Allah Subhanahu wa Ta'ala biya' sin binatang tabiya' yaun, biya' sin manga sila amuin ini katumbu-tumbuhan. Alhamdulillah, salaggu'-laggu' pagsarang-sukulan natu' pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Muna-muna, dihilan kitaniyu sarayaw-rayaw gift amuna in kabuhi'. Hikaruwa niya, pagsarang-sukulan natu' pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, dihilan kitaniyu sarayaw-rayaw lupa, wala' kitaniyu piyalupa, biya' sin kaibanan piyapanjari niya. Dayn ha sabab yadtu, mayta' kitaniyu piyapanjari sin Allah Subhanahu wa Ta'ala sin sarayaw-rayaw kapapanjari, sin salingkat-lingkat aymuka, sin sarayaw-rayaw panggaway? Awn reason niya. Hikaisa niya, subay in kitaniyu manglaggu'i pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. In hikaruwa niya, subay kitaniyu magtag-ipun kaniya, ha wayruun pagsakutu hangsulag unu-unu. Laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. Wala' ku piyapanjari in pihak jin, in bangsa jin, iban sin bangsa manusiya', buwat malaingkan magtag-ipun kāku', laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. So, amu ini in reason mayta' kitaniyu piyapanjari sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Labi awla na sin sarayaw-rayaw kapapanjari, sarayaw-rayaw panggaway, sarayaw-rayaw aymuka. Damikkiyan, piyapanjari sin Allah Subhanahu wa Ta'ala in dunya. Tiyatagama niya paghula'-hulaan sin tumup kaniya. In Allah Subhanahu wa Ta'ala, apabila awn kabayaan niya hinangun, magkabtang siya sin kalima kun, awn na. Biya' na sin kabtangan niya ha lawm sin Qur'an niya mahamulliya, إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. Apabila awn kabayaan unu-unu na, kabayaan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala awnun, maawn, mamung sadja siya kun fayakun. Dayn ha sabab yadtu, in manusiya' piyapanjari sin Allah Subhanahu wa Ta'ala dayn ha lupa'. Piyun tibuuk sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala in lupa'. Ginisan warna', ginisan kolor, ampa niya piyapanjari, sambil nahinang manusiya'. Bukun impossible pa Allah Subhanahu wa Ta'ala apabila awn kabayaan niya in sarunduun maawn. Dayn ha lupa', hiyambuuk niya, hinang niya, piyapanjari niya, amuna in gimuwa' manusiya'. Amuna in Adam alayhis salam. Ama' sin katan manusiya'. Bima'na, in Adam alayhis salam, piyapanjari sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala dayn ha lupa'. Laung sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala ha Qur'an niya mahamulliya, وَلَقَدْ خَلَقْنَا الْإِنسَانَ مِنْ سُلَالَةٍ مِنْ طِينٍ. Iban sabunnal tuud, piyapanjari namu' in manusiya' dayn ha ginisan lupa'. Atawa piyapanjari namu' in manusiya' ha katan lupa'. Ay, kiyawa' in manusiya' atawa kapapanjari kan Adam alayhis salam, ginisan warna' sin lupa', awn na hiputi', awn na hipula, awn na hiitum, awn na in warna' sin kitaniyu. So dayn di, ayaw kitaniyu mainu-inu. Mayta' awn manusiya' piyapanjari sin Allahu Ta'ala, biya' ini in warna', biya' ini in kolor. Mayta' awn manusiya' piyapanjari sin Allahu Ta'ala, biya' ini in lupa, biya' ini in warna'. In yan panagnaan kapapanjari sin Allahu Ta'ala kan Adam, kiyawaan sin Allahu Ta'ala ginisan warna' sin lupa'. Mahuli, duun man in Adam, napapanjari na sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Dihilan sin Allahu Ta'ala in Adam ni'mat salaggu'-laggu'. Dihilan siya sin Allahu Ta'ala amuna in sight, pangita', amuna in smell, panghamut, amuna in hearing, ay pangdungug, iban sin taste, amuna in pangnanam. Dihil sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, iban sin amu in touch, pangnanami, yadtu dayn ha manga gift dihil sin Allah Subhanahu wa Ta'ala kan Adam alayhis salam. Mahuli, dayn duun man in Adam alayhis salam, wayruun iban sin siya. Piyapanjarihan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala in Adam alayhis salam iban. Sabab boring, malamma bang way iban. Piyapanjarihan sin Allahu Ta'ala in Adam alayhis salam iban. Amuna in asawa niya hi Hawa, hi Eve. Kiyawa' sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala dayn ha busuk niya. Kiyawa' atawa piyapanjari sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala in apu' natu' Hawa dayn ha busuk bingkuk sin Adam alayhis salam. So dayn duun, pagbati' niya, ay awn na iban niya babai, panagnaan piyapanjari sin Allahu Ta'ala, dayn ha manga babai, amuna in Hawa, asawa sin Adam alayhis salam. So dayn di, Laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, ha lawm sin Qur'an niya mahamulliya, وقلنا يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة. Laung sin Allah Ta'ala kan Adam alayhis salam, ha puas kapapanjari na kanila sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, iban na sin asawa niya, laung sin Tuhan Rabbul Alamin, اسكن أنت وزوجك. Ay, paghula'-hula' na kamu, iban sin asawa mu, ha lawm sin surga'. In sugpat sin ayat, laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, وكلا منها رغدا حيث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين. Laung sin Allahu Ta'ala, kaun-kaun na kamu karuwa hawnu-unu na in kabayaan niyu pagkaun. Dayn ha bungang kahuy, hawnu-unu na in kabayaan niyu ha lawm sin surga', kaun na kamu. Pag-stay na kamu di iban pangaun-kaun na kamu. Yan in ni'mat dihil sin Allahu Ta'ala salaggu'-laggu' kan Nabi Adam iban na sin asawa niya. Laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, ولا تقربا هذه الشجرة. Dayn duun man sila ha lawm sin surga', awn diyaak kanila sin Tuhan nila Rabbul Alamin, hambuuk da. Hambuuk panandas sin Allah Subhanahu wa Ta'ala ha apu' natu' Adam. Amuna in di' sila pasuukun pa kahuy yaun. Laung sin Tuhan, ولا تقربا هذه الشجرة. Ayaw kamu sumuuk karuwa ha kahuy yaun. Sabab mayta', panandas sin Allah Subhanahu wa Ta'ala ha ipun niya, bang biya' diin in panumtum, bang biya' diin in panghangad sin ipun pa tag-ipun. Mahuli, ha sabab sin waswas sin saytan, nakasuuk sila pa kahuy yaun amun piyanglangan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Puas sin kaguwa' nila dayn ha lawm sin surga', piyara na sila sin Allah Subhanahu wa Ta'ala mari pa dunya. Di ha dunya, namuhi'-muhi' sila di, naghula'-hula' sila di, sambil timaud in manusiya' parsababan sin sila duwa. In Adam, iban sin asawa niya, di na ha dunya, mahuli in Hawa, every siya manganak, duwa-ruwa kambal. Every anak niya, duwa, usug babai, usug babai. Sambil timaud in manusiya'. In manusiya', timagna' hati dayn kan Adam alayhis salam. In manusiya', timagna' dayn kan Adam. In Adam, piyapanjari sin Allah Subhanahu wa Ta'ala dayn ha tin, dayn ha lupa'. Lupa' ginisan warna'. Mahuli gimuwa' ha suwing singsing niya, gimuwa' dayn ha panubu' niya, awn na maputi', awn na maitum, awn na mapula, awn na ginisan warna' sin manusiya'. In yadtu katan sama sibu' da. Hambuuk da in guwaan nila. Hambuuk da in puunan nila. Amuna in Adam alayhis salam. Bima'na in ikaw iban sin aku, himilikan iban sin Arab, in Arab iban hi Tausug, iban na sin dugaing tribes, in sila katan dayn ha lupa'. In makawa' sin kitaniyu pangadjian ha kissa sin Adam alayhis salam, atawa ha kapapanjari kan Adam alayhis salam, ay in kitaniyu hati hambuuk da ama', hambuuk da puunan dayn kan Adam alayhis salam. In Adam, piyapanjari sin Allahu Ta'ala dayn ha lupa', bima'na in kitaniyu dayn da isab ha lupa', piyapanjari sin Allahu Ta'ala. Sali' da kitaniyu biyaytaan, in kitaniyu di' manjari magtakabbur, di' manjari mag-abbu, di' manjari mangbaba'-baba' ha pagkahi, di' manjari mababa' in pangatud pa miskin, pa manga anak yatim, pa manga sila way alta', wala' natu' kiyaingatan, ay in kariyasali sin kitaniyu, dayn ha ti' malummi', dayn ha tubig malummi', dayn ha lupa' paggigikan sin manusiya', mahuli di' kitaniyu mag-addat pa pagkahi natu'. أنا العبد الذي كسب الذنوب وصدته الأماني أن يتوب.